Για να δούμε. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους μάγκες. Ξεκινάμε την πόλη που βυθίζεται και δοκιμάσουμε για αρχή. Καλησπέρα σε όλους. Ωραία, έχουμε ήχο. Και αφού το δοκιμάσουμε για αρχή, αν μας αρέσει το συνεχίζουμε. Ωραία. Από ό,τι μπορείτε να δείτε είναι... Καλώς τον Μόναχαν. Καλησπέρα κοινοπολιτεία. Καλώς τον, καλώς τον. Δεν είμαστε στη Βενετία. Αυτό το παιχνίδι, από ό,τι κατάλαβα, δεν έχω δει ούτε gameplay ούτε τίποτα. Έχω δει μόνο το trailer που ήταν καταπληκτικό. Ελπίζω να είναι και το παιχνίδι έτσι. Είναι open world σε έναν κόσμο βασισμένο στον κόσμο του Lovecraft. Οπότε καταλαβαίνετε, βλέπετε κιόλας στο εξώφυλλο, παίζει πλοκάμι, παίζει κθούλου. Difficulty, newcomer, detective, master, newcomer. Α, είναι διαφορετικό, λοιπόν. Α, έχει και... Περιμένετε ρε παιδιά. Investigator. Newcomer, θα βάλω detective. Combat. Normal, hard, easy. Insanity. Α, δεν έχω υγεία, έχω insanity. Πάμε. Το έχουμε έτσι. Gameplay. Subtitles on language English. Traditional Chinese και δεν έχει ελληνικά. Μας πολεμάνε. Θα δοκιμάσουμε. Δεν θα πω ψέματα, είμαι κουρασμένος παιδιά. Απλά λέω, μα δεν το ανοίξω σήμερα. Αύριο έχει αρές. Δουλεύω και Δευτέρα, οπότε δεν μπορώ να το ξενυχτήσω αύριο. Βέβαια Δευτέρα βράδυ, αν όλα πάνε καλά, ίσως κάνουμε κάποιο ή horror ή κάποιο άλλο παιχνίδι ή αυτό. Ελπίζω να ανεβάσουν στο Play Store το Dino Crisis, θα είναι πει. Αν το ανεβάσουνε. Press any button. Λοιπόν, Dear me, as you... Οπότε με πολύ πτώμα για να διαβάσω. Λοιπόν, οκ.
Έχουμε κάποιες ουλές. Γεια σου αγορίνα, δουλειά φίλε, πολλή δουλειά και αύριο έχω πάρα πολλή δουλειά, ακόμη περισσότερο. Οκ, μάλλον... Τον ύπνο μου το βλέπω τώρα όλα αυτά. Ευχαριστώ αγορίνα. Πού να το πάρω. Ευχαριστώ αγόρι, να είσαι καλά. Μόλις ξεκινήσει πες μου το. Θέλω να το ακούσω. Never trust a tourist advertisement. Νομίζω κάθε μέρα κάνουνε. Εκτός αν έχουν και κάτι όλο νυχτίες που και που. Take your belongings off my ship first. Take your belongings off my ship first. Never trust a tourist advertisement. Κάτσε ρε φίλε, τι άλλο να πάρω.
Ναι, μπορεί και αυτό. Αυτό τι είναι το ντετεκτιβικό μας, ας πούμε. Take your belongings off my ship first. Φίλε, μα την Παναγία τώρα. Αφού δεν το παίρνει το μπουρδέλο, τι να κάνω. Έβαλα newcomer. Δεν νομίζω να είναι bug, ρε φίλε. Το είχα δει, μωρέ, που ήταν ξαπλωμένο στο κρεβάτι. Έχω δει μεγάλα live stream. Έχω δει 4ωρο live stream, τα έχω πάρει με το φριζί. Ναι, που ήταν ξάπλα και στην αρχή έκανε έτσι τα live stream του. Never trust a tourist Όπως advertisement. ξεφτύλα θα γίνουμε τώρα. Παιδιά, μόνο το όπλο έχει μέσα και αυτό δεν το παίρνει. Ναι, ναι, ναι. Οπ. Hope I never have to use it, but something tells me I will. Κοίτα τώρα, τσαντίστηκα τόσο που άλλαξα τη δυσκολία. Α, δεν άλλαξε έτσι κι αλλιώς. Α, έφυγε. Now get out. Άντε και At last, Mr. Charles Reed. πώς μιλάνε θυμίζει What και a λίγο pleasure to finally Fallout. meet you in the flesh. Nice to meet you. Johannes Vanderberg, at your service. I did promise to meet you the moment you arrived. Much obliged, Mr. Vanderberg. I guess I didn't expect you to mean so literally. Please call me Johannes. But where are my manners? Welcome to the Εν τω proud μεταξύ, city ρε of φίλε, Old. Alas, now is not its finest hour. στις αρχές, Though it is its most πριν γίνει important. γνωστό, τουλάχιστον σε μένα, ρε φίλε, που είμαι άκυρος τελείως. Δεν ξέρω ακόμα. Θέλω να το πω αυτό και θα σκάσω τώρα. Που ακολουθούσαμε τον εθνικό star στο YouTube μόνο και μόνο για το meme, ας πούμε. Δεν είχε lore ακόμα. Ανεβάζει ένα βίντεο και γράφει τίτλος του βίντεο: ο Στέφανος από την Κέρκυρα, ξέρω εγώ. Δεν θυμάμαι πού είναι την Κέρκυρα. Κολλάει τον κόσμο, φίλοι. Προστατευτείτε, ξέρω εγώ. Και τώρα μετά τους βλέπεις μαζί και λες, ρε φίλε. Καλώς τον Καρμενίδη, ναι, ναι. Καλώς και τον Λύκο. Κάτι κολλήσαν αυτοί μεταξύ τους και μετά κολλήσαν και οι IRL.
About by my problem, what's the deal with the city? What's the deal with the Reaching city? Oakmont was no easy task. Most maps I found didn't mark it, and this rickety packet ship is the only one that sailed here. Why is that? Oakmont is no ordinary place. Its unique geographical position and the flood, a recent natural disaster, make it nigh impossible to reach. But you made it, Mr. Reed. Άστα, I'm άστα, sure έχεις the tides χάσει. of fate would have brought you here one way. Υπάρχει ακόμα, πρέπει να υπάρχει ακόμα αυτό το βίντεο. Άμα πας στο κανάλι του, έχει βίντεο το οποίο είναι ακραίο. Απορώ πως το έχει κατεβάσει στο YouTube. Τώρα πες με για αυτό το παιχνίδι, παιδιά, συγγνώμη. Είναι μέσα στο γραφείο κηδιών. Ήταν η εποχή που είχε πεθάνει στο σπίτι του ένα γνωστό... Πώς το λένε... πολιτικά ορθό τώρα αυτό. Από αυτά το άτομα που βγαίναν στη συγκρούτη, δεκαετία του 70, ξέρω εγώ, 80. Από τα παλιά, old school. Και είχε πεθάνει μέσα στο σπίτι του, που είχε καεί. Και έχει βιντεάκι στο YouTube, υπάρχει στο κανάλι του, ψάξτε το οποίο είναι μέσα στο γραφείο κηδιών, με ανοιχτό το φέρετρο, πάνω και να λέει είμαι εδώ στο φίλο μου, ξέρω εγώ, που πέθανε και αυτό και εκείνο και τ' άλλο. Και λες ρε φίλε, είναι ένα καμένο πτώμα. Είναι στο YouTube. Κλείστο. Μιλάμε για ηλίθιο, έτσι, δεν υπάρχει. Τέλος πάντων, το My Problem λογικά είναι η... Σταματάω για εθνικό star, παιδιά, συγγνώμη. Λοιπόν, about My Problem. Να υποθέσω είναι οι εφιάλτες που βλέπουμε. Ας ρωτήσουμε για την πόλη. It began 6 months ago. Storms raged for several weeks. And the water has risen ever higher without receding. Γελάει ο The Γακέρας. city is cut off from the mainland. I must say I rather like Ψάξτε it, το. Πήγαινε πίσω, ξέρω εγώ, 4-5 χρόνια να το δεις. You know? You said you know someone who can help me with my problem. The visions have been getting worse. Such vividness of dreams is not uncommon here in Oakmont. By chance, the man I spoke of, Robert Throgmorton, is already at the port. He is Παλώμα dedicating λεγόταν, δεν time θυμάμαι, and Παλώμα. effort to investigate this issue. Alas, I fear he has a more pressing matter on his hands. How can I find Mr. Throgmorton? Don't worry, you can't miss him. Throgmorton tends to stand out from the crowd. I'll need a place to lay my head while I'm here. Any recommendations? Fear not. I've already feathered a nest for you. There's a room in your name at the Devil's Reef Hotel. Here's the key. Sounds charming. Don't judge a book by its cover, Mr. Reed. What's the best way to get around Oakmont? I'd like to drop my things at the hotel. Most locals go by foot or by boat. I've got the latter sorted for you. There's one waiting outside the port. You're too kind, Johannes. Can you steer me towards the Devil's Reef? Take this map. I've marked the hotel and a few other key places. Other places? Like what? You're a private eye, yes? Well, I've highlighted the police station, city archive, newspaper, places you'll need to get to the truth. This city is insular, its ways mysterious. No one will take you by the hand, so you better know where to turn in search of a lead. How do you fill your days, Mr. Vanderberg? I host a philosophy club for the like-minded intelligentsia, gathering seeds of thought like moths drawn to a flame. Does Oakmont really have much of a market for philosophy these days? There is no consciousness without pain, Mr. Reed. No better moment for clarity than times of hardship. Well,
That's it for now, I think. Λοιπόν, αυτός μας υποδέχτηκε. Thanks for helping me get my bearings. No, no. The pleasure was mine, Mr. Reed. Oh, before you go. Το παιχνίδι, παιδιά, είναι How can I get in touch ντετεκτιβικό. with you later? Don't worry about that. I'm the kind of man who finds you. Αυτή είναι η πόλη. Είναι. Είναι αρκετό τσικό, έτσι. Οι γειτονιές, το καρτιέ δηλαδή. Salvation Harbor. Και εδώ έχει δρόμο. Και έχει και νερό, έχει πλημμυρίσει η πόλη. Η πόλη βυθίζεται. The Devil Reef Hotel, Morning Chronicle, η Μπατσά και Hospital. L'Hôpital. Université Librairie. Θα το βάλω στα γαλλικά, έτσι, για να πουλάω μούρι. Τι glitch ήταν αυτό. Βάρκα αυτή, λογικά σε πηγαίνει από εδώ και από εκεί. Οκ. Τι είναι το 3 δηλαδή. 3, 2, 1, αντένα. Δεν είναι κηδεία, είναι μέσα στο γραφείο κηδιών. Μέσα. Αυτό τώρα που σου λέω μπορεί να έχει, μπορεί και 5 χρόνια, μπορεί και πάνω. Και στα νεκροταφεία αυτός το έχει κάνει δεύτερο σπίτι του, πηγαίνει και βλέπει τη μάνα του. Seafood. Γεια σου φίλε μου, τι κάνεις? It will begin again. What is down comes up. The seed is sowed. Οκ. Οκ. I don't care about your petty excuses. Ένας No one πίθηκος. leaves the port until my son is found, and Παιδιά, that πείτε is μου ότι είναι fine. όντως πίθηκος και δεν είπα κάτι ρατσιστικό αυτή τη στιγμή. Είναι πίθηκος, το βλέπουμε όλοι μας. Excuse me. Are you Robert Throgmorton? I am, but not interested. Go away. The name's Charles Reed. I'm a private investigator, just arrived from Boston. I was told you might be able to help me. Private investigator, you say? Well, perhaps we can help each other. Γοριλάνθρωπος. Δεν θα τον προσβάλλουμε. If I may ask, what happened to your son? Why do you care? What's your angle, outsider? Well, like I said, I'm a PI. Finding people is kind of my specialty. Is it? Well, Ναι, δεν είμαστε how ακριβώς goes στο politics, Fallout, the αλλά expedition ναι. I commissioned? Πλάκα στην πλάκα λένε... This useless fool over here says he Ακούς found κακερά, out βγαίνει across the shore Fallout in a lifeboat. London, Says το οποίο he's είναι ένα barely μεγάλο conscious, out of his patch, mind, talking αν gibberish κατάλαβα in some καλά, language. για το Fallout 4. Even tried to bite him. And you don't Αν believe διανοηθούν και το βγάλουν για το PlayStation, το έχω αγοράσει Day One, έτσι, με τα I bug. raised him strong, Με όλα τα bug smart, όμως. the best of his Ούτε kind. το 1,2 update Now δεν its θέλω. disappearance is the work of Innsmouthers. Mark my words. I take it you're not the biggest fan of these Innsmouthers. Those fish-faced freaks have overrun this city since the police burned Innsmouth to the ground. But now, those filthy migrants occupy half this damned city.
port. Grimhaven Bay, Salvation Harbor, the shells. They are everywhere. So they're just refugees. Hardly. They've taken work from the local fishermen. They stir and agitate against us, the Throgmorton family. We are the pillar of this community, not to mention that crime rates have skyrocketed. Simply speaking, they are a big stinking pile of trouble. I've heard you're the man to speak to about visions, outbreaks of hysteria. I'm trying to get to the bottom of it myself. Another newcomer with another problem. Yes, I know what you speak of. Can I ask you a few questions? How dare you? My son Albert is missing, and no one in this Innsmouth-ridden city will do a damn thing. But yes, let's talk about your dreams. Mr. Throgmorton, let me help you. I'm rather good at tracking down missing people. I'll find Albert. What makes you think you can do it? Oakmont is not exactly friendly to new arrivals. Let's just say I tend to see things that others miss. And anyway, what have you got to lose? Sounds like you could use every man you can get. Vera. You have a point, newcomer. Sorry, did you just say Vera? What does that mean? You had better get used to the Oakmont dialect, outsider. That is, if you want to fit in. It is a fascinating blend. Vera means fine. I was saying, we have a deal. I see. Thank you. Α, λες. Ναι, μπορεί. I need to know more about what happened to Albert. Dane, did you not Ukaike. listen at all? I already told you everything. After leaving on the expedition, Albert was found on the shore in a lifeboat. This fisherman supposedly brought him to their house, and then left to call me. But when I arrived here, my son was nowhere to be Η seen. πυροσβεστική τι πήγε να κάνει, ρε. Clearly, something suspicious occurred inside the house. I suggest you stop dawdling and go see for yourself. Where's the house where this all happened? For Kay's sake, I thought you were a private eye. We're standing right in front of it. You mentioned a lifeboat. Is it still around? Yes. Face the house, then to the left is a beach that borders a fence. You'll find it there. As much as I'm enjoying the weather, Mr. Throgmorton, it's time for me to get started. Find my son, newcomer, and be quick about it. Όπου έχει πολύ πράγμα, έτσι. Πολύ πράγμα. Καλώς τον Κέρβερο. Α, έλα ρε.
I'll miss the carpenter's food giveaway with this darn port closure. Stay alert. Monsters lurk underground. They're everywhere. Come closer, troubled soul. Let me tell you what your future holds. You're some kind of Απ... fortune teller? Yes, my dear, yes. Αποκλείεται. Είναι τόσο χάλια. So clear. Your path holds many surprises, newcomer. Το είδες? Όχι ρε φίλε. Το βίντεο λέει το λένε το καμένο πτώμα στο ψυγείο. Είναι ένα βίντεο μωρέ Κέρβερ που είχε ανεβάσει ο εθνικός Σταρ από ένα φίλο του που κάηκε ζωντανός, πήγε να τον δει στο ψυγείο που τον είχαν και ανέβασε βίντεο στο YouTube και πάει ακόμα. Ωρε φίλε, δεν θέλω να το δω. Sorry. Seems a little generic, don't you think? I see many things, boy. And I will tell you them in detail. Υπάρχει ακόμα στο YouTube, δεν ξέρω, δεν έχουν κάνει αναφορά ακόμα. $1? Τώρα μιλάμε πρέπει να είναι 5 χρόνια και. Your money has no value here, newcomer. Ναι. After the flood, Oakmonters deal in the πώς? practical. Booze, smokes, and bullets. And I'll make it easier for you. I don't smoke. Some other time. Maybe. As you wish. Άντε τρελαμένες. Welcome to Under the Keel. What do you want? Bye. Ο Πόλη τύφλα είναι εδώ, Όχι ρε στο σερβερ μου. Θα στο στείλω, μου το έστειλε. What the? Get the... Oh. Χαλιά, χαλιά. The door won't budge. You look familiar, but old Billy hasn't seen you around. Αυτό ήταν τρένο, το εκτροχιάστηκε. Ωραία. Γεια σου Άγγελε. Γράφω στον τίτλο. Άμα σ' αρέσει η Lovecraft Cthulhu κουλουπού κουλουπού, κάτσε. Δεντεκτευικό είναι, οπότε θέλει... Πιο πολύ θα το βάζει για να σας παίρνει ο ύπνος και να ακούτε τη φωνούλα μου. Δεν νομίζω να έχει τόσο δράση.
Πω, δεν θα το σινουάρει, λέει. Μαλάκας. The port is closed by order of Robert Throgmorton. Back off. Αφού αυτός δεν μου είπε να... Α, πάω από εδώ μάλλον. Οκ. Έλεγα μήπως. Ναι, δεν μπορεί να περάσει. Καλώς τη Βαμπερίνα. Τι λέει η κοριτσάρα, πώς πάει το νησί? Ευχαριστούμε που πέρασες. Ναι, γιατί όταν το Google μου βγάλε και για το 2. Εμείς έτσι το ξεκινήσαμε τώρα, θα δούμε πώς θα πάει. Αν τραβάει, αν όχι. Επειδή είναι και detectivικό, ας πούμε, μπορεί να μην τραβήξει. Άμα είναι πολύ βαρύ παιχνίδι, ας πούμε, και να μας πάρει ο ύπνος. Όπα. Don't do anything stupid, newcomer, and keep your hands where I can see them. I've said everything I know. Huh. This dog mat looks better than the owner's bed. The book is damp and damaged, but clearly well cared for. Ναι, γραφικά έχει πάρα πολύ ωραία. Και καλά επειδή είναι στο ήτες, μωρέ, δεν μου βγάζει το στο ήτες στο Google το correct και το έγραψα στο τέκτονες, για να μην το γράψω λάθος. Το ίδιο είναι, στο A είναι τεκτονισμός, τέκτονες. $3 εκατομμύρια κόσμο. Στη Ρόδο είπες είσαι, έτσι. Ευχαριστώ. Πολύ ωραίο νησί. Τώρα ήρθε και ένας άλλος συνάδελφος από εκεί. Ξετρελαμένος. Και όταν λέω τώρα εννοώ τώρα. Ήταν διακοπές καλοκαιρινές τώρα. Ήρθε προχθές, γύρισε. Let's see what you find, newcomer. It would take tremendous effort to move this thing, let alone tossing it over like this. Hello? Hey, can you hear me? Oh, my head. What? Who are you? Are you police? Δεν έμεινε και κανείς I στην already told πρωτεύουσα. them everything. It's okay. I'm Charles Reed, Private Eye.
Mr. Throgmorton hired me to find his son. Oh, okay. What do you want? I want to know what happened here. Every detail. I don't remember much. Me, Paul, and Lewis, we were here. This is our house. Barry was outside, on his business. Then he came back carrying Throgmorton's son. He was unconscious. Γουστάρουν Ελλάδα, ρε. Γουστάρουν πολύ Ελλάδα. Barry left again to call Mr. Robert. Then what? We put the guy Αφού in ακούνε Lewis's και τα room. τραγούδια μας, που δεν ξέρω καν He started to καταλαβαίνουν make τι these λέμε, ας horrible πούμε. sounds and okay. Πηγαίνουν τώρα οι τραγουδιστές μας κάτω και τραγουδάνε. Burst and he woke Και up. λες, ρε φίλε, And πώς after that, I καταλαβαίνουν τι don't remember a λένε. thing. Just Δεν είναι ότι είναι αγγλικά. Είναι drowned ελληνικά. streets, a sleeping giant, a voice that called me. That sounds familiar. Tell me about yourself. Name's Will Hammond. I'm a fisherman. We all are. Live here together. Me, poor fella Paul, Barry, and Innsmouther Lewis Flynn. We moved here after the flood. I worked on the railroad, but the rail ain't kicking anymore, so I started fishing. It was at or starve. Where are all the other guys? That's Paul there on the floor. Kay be with him. Barry's outside with Mr. Throgmorton. Lucky rascal missed everything. And I have no idea what Lewis or Throgmorton's son got to. Starting to suspect the worst. Do you know how Paul died? I don't know. When I pulled myself together, he was already gone. Kay have mercy on his soul. Who is this K you keep mentioning? Outsiders, show some respect. Kay is our lord, our light, our love. Sorry. Okay. I didn't know. I'll leave you to it. Take care of yourself, Will. Please, detective, sir, tell me the truth. Could it be me? Did I kill Paul? Or Kay? I don't know yet, Will. The police will stop anyone coming in or out of here, so I suggest you just try and get some rest. I'm afraid of what I might dream. I can barely recognize the face of the poor fella. He was beaten to a pulp. Οκ. Βλέπω οράματα. Τι πρέπει να πηγαίνω στο φως. Όπως στο αμνίζια. Τι είναι ρε φίλε που κάνει. There was a fierce fight here, but someone tried to flee. Τι τράει του φλίβι, σκοτώθηκε. Choo choo. I can barely recognize the face of the poor fella. He was beaten to a pulp. Five cards short of a full house. I'm surprised they don't have someone's portrait here. Να χρησιμοποιώ το μάτι του μυαλού όταν βλέπω distortion. Τι είναι αυτό ρε? Distortion in the corner of the screen and hear a riding sound.
Α, αυτό είναι. Ούτε τίποτα. Never seen knives like this before. Seems like Prohibition hasn't affected Oakmont too much. Oh. So that's what an Innsmouther looks like. Παραμόρφωση. Τι! Glenna, Nehri, Glenna, Gebhal, Nugulena. Τι έγινε ρε? Take this, ape face. Ape face. What's happening? Yeah, run! Okay, let's see what we have here. Yeah, run! Ένα. Δύο. Take this, ape face. Yeah, Three. run! When Albert Throgmorton woke up, he was not himself. He attacked the fishermen, and his hysteria spread to them. When he got wounded, he fled. Τι είναι αυτό ρε? Σκοτώνω αυτό. Πώς βγαίνω? Καλώς το μόναχα. Καλησπέρα λέω. Ευχαριστώ πολύ ρε φίλε. Let's see what you find, newcomer.
ahead. I still hear those voices. There was a fierce fight here, but someone tried to flee. There was a fierce fight here, but someone tried to flee. Let's see what you find, newcomer. Δεν κατάλαβα τώρα, ρε φίλε, όμως. There was a fierce fight here, but someone tried to flee. So the fisherman pursued Albert, even let off a few shots. Even though Albert was wounded, he managed to climb that high. Robert wasn't exaggerating when he said he raised him strong. There's something in the pocket. The blood is fresh. Whomever it belongs to could not have got far.
Όπα, τι είσαι εσύ. Σταμάτα να κινείσαι. Δύο σφαίρες έχουμε, τέλεια. One fatal round through the forehead. That's no accident. This was deliberate. Sorry. Λοιπόν, sorry, παιδιά, είχα τηλέφωνο. Τα κουνούπια στο Fallout ήταν τα χειρότερα. Δεν το συζητάω καν, έτσι. Είναι... Maybe at the bar, ο Λούις. Πάω στο μπαρ, οπότε. Ειδικά τα κουνούπια στην αρχή, που είσαι... που δεν είσαι και πολλά level και δεν πέφτουνε. Τα θυμάσαι όλα όμως, έτσι, και τα κουνούπια θυμάσαι. Oh, yeah. Hey. Got a spare bullet, fella? No, I'll miss the carpenter's food give away with this darn pork Monsters lurk underground. They're everywhere. I've seen some unsettling creatures around, like nothing I've ever encountered. Αυτά What είναι. are they? So you met a wild beast, newcomer. No one knows what they are, but consider yourself lucky to still be in one piece. They arrived in the flood. Some say they come from the sea. Others that they are Kay's punishment for us. And what do you say? If
it bleeds, you can kill it. Keep your gun handy. And if you want to erase the memory, I sell a perfect cure right here. Remember, better to be a coward and live than brave and dead. Unless you're a newcomer. I'm looking for a man by the name of Lewis Flynn. Any chance he's here? Δεν ξέρω, παιδιά, μου φαίνεται πολύ βάρη παιχνίδι για να το κάνω live stream αυτό ολόκληρο. As it happens, I know you owe a debt to Mr. Flynn. Trouble is, I found your note near the dead body of Albert Throgmorton, son of Robert. So, it seems Lewis is in Οπότε ίσως το δοκιμάσουμε τώρα. come here to hide. But you hand him over and he won't be back to collect what you owe. Get me? Rock. That would explain the blood. Fine. If it gets me out of this mess, you can. Ωραία, ξέρεις τι. He's upstairs. Αν το έπαιζα μόνος μου, ίσως τώρα. Γιατί πρέπει να έχεις την προσοχή σου εκεί, να βλέπεις, να λύνεις. Όχι. Μ' αρέσει το περιβάλλον, η αλήθεια είναι. Bartender εκεί. Δηλαδή τώρα βλέπεις, μου έδωσε ένα key. Ωραία. What the fuck είσαι εσύ? Αλώμα, πώς το λέγανε. Κακό. That darn bartender. It was all that crazy ape's fault. You hear me? Calm down. I only want to speak for now. But no, if you reach for your gun, you'll hit the floor. Γέλασες, Θα πάμε και οι δύο στην κόλαση. You shot to kill. No warning, no second chances. You pursued Albert even after he fled. Why? I can't remember it. When he woke, it was like a bloody mist descended over me. First thing I recall after is that darn warehouse and me covered in blood. I had no idea what happened, though. I suspected it had something to do with that ape. Turns out, I was right. Τουλάχιστον 2 φορές. Start at the beginning. What happened? We were in our house, me, Paul, and Will. Barry'd gone to the sea. Though I told him that it would only bring bad luck. If he'd listened to me, we'd all still be alive. Come on, Lewis. Focus. Right. Well, Barry dragged that damn ape to our house. He was bragging about how much Mr. Throgmorton would give us for saving his son. But that ape, he was out cold. Then woke in an instant and started screaming, attacking us. After that, can't remember a thing. Why do you look like that? Δεν το έχω πει σε κανέναν. I hear there's a bit of a feud between the Innsmouthers and the Throgmortons. Care to fill me in? Those apes hated us from the moment we arrived in Oakmont. Our home was destroyed. We just needed a place to stay. The Blackwood Grand family sheltered us, but others were not as hospitable. We needed jobs, food, and medicine. The city denied it all. And so? We had to fight for every crumb of bread. And those Throgmortons in their high castle only made our life harder, always conspiring behind our backs, always setting people against us. I'd love to see them suffer like we suffered. You mentioned a grand family. What do you mean? So you're a newcomer, huh? Explains a lot. Yeah, a newcomer with a gun. Answer the question. Okay. People here are crazy about bloodlines and tradition and reputation. The head honchos of Oakmont called the Grand Families. There's the Carpenters who control most of the city's underworld,
The Blackwoods, who share kin with Innsmouthers through the Marsh family. And let me guess, the Throgmortons. Right, those filthy apes. Now that most of the Blackwoods are gone, there's nobody left to protect us Innsmouthers. The things you did to Albert don't look like a bloody rage. A fatal shot to the head, a hidden body. One might start to wonder if it was deliberate. Well, I don't know what to say. I wasn't myself. I think I've got all I need. Please, Mr. Reed, don't tell Throgmorton about me. I know I'm in no position to ask. I didn't want to do whatever it is I did. Honest, have mercy, please. I have a family. Without me, they'll starve. Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται. Να τον δώσουμε ότι σκότωσε τον άλλον. Βέβαια δεν πολύ κατάλαβα γιατί το σκότωσε. Αυτό το πρόβλημα, ότι θα είναι και όλα στα αγγλικά. Είναι μυστήριο, είναι νουάρ. This is not exactly cut and dry. I need some time to think. Perhaps I can offer something to grease your grinds. I still have a few bullets on me. Έχω μόνο 2 σφαίρες. You think you're the first person to offer me a bribe? Please, Mr. Reed. Now, don't try my patience further, Mr. Flynn. Τώρα να τον δώσουμε. Θα πάω να τον δώσω. Και ξέρεις θα πάω να τον δώσω. Γιατί πες να είμαι πιο εύκολος άνθρωπος στον κόσμο, μου κάνεις ψυχολογικό εκβιασμό ρε φίλε. Με παίρνουν τηλέφωνο πολιτές να μου πουλήσουν, ξέρω εγώ, φίλτρο νερού και είμαι στο τσάκ να το αγοράσω. Οπότε και ο τύπος εδώ πράγμα μου κάνει ψυχολογικό εκβιασμό full. Έχω οικογένεια, θα πεινάσουμε και τέτοια και πρέπει να πάω και στο μπουτ. Πάνω απ' όλα ο νόμος. Mr. Throgmorton, I've encountered something. What? I don't have all day. Some unusual creatures, and they sure weren't friendly. You've seen a wild beast, Mr. Reed. I'm somewhat surprised to see you still alive. Those unsettling things appeared after the flood. I've commissioned a few studies on them, but we know little more than when we started. They're aggressive, but fortunately not immune to gunfire. Yeah, I learned that firsthand. Try to avoid them when possible, and when you can't, keep your weapons handy. Mr. Throgmorton, I'm afraid I have bad news. Oh, no. Yeah, I found your son in the basement of a nearby warehouse. I'm sorry, but he was murdered. Μόλις λύσαμε την πρώτη μας υπόθεση. No. It cannot be true. No, no, no. I don't believe it. No. I've tracked down your son's murderer. Where? Who is he? Just as I suspected, the Innsmouther Lewis is responsible for your son's murder. He's hiding at the local bar. Just ask the bartender. Seems like he had a bone to pick with your family and took it out on Albert. Oh, that scum won't be getting off easy. The whole city shall see what happens when you cross the Throgmortons. Justice
bittersweet as it is, shall be served. It's rare for a newcomer to make himself so useful. Thank you. Mr. Throgmorton, I hate to press you, but do you think you could help me now? Yes, you've earned it. Gay to think a newcomer barely off the boat solves a crime the police couldn't, but I digress. Remind me, what brought you to Oakmont? I think I'm going mad, Mr. Throgmorton. I see things, visions, and I needed to stop. I see was drawn things you here people or never guided, believe. I don't know. But I believe the source of this madness is here, in Oakmont. You're not wrong, Mr. Reed. An inexplicable hysteria spread through Oakmont after the flood. I funded an expedition to explore recent geological activity that may be responsible. Attack ships on fire. Or Shoulder of Horizon. Do these cases of hysteria involve shared visions as well? Since the flood, many Oakmonters have had similar nightmares. Indeed, Professor Doe, the expedition leader, complained of them herself. Waterlogged ruins with unnatural architecture, a sleeping giant, drowned streets, and a voice calling from the depths. Her words exactly. She proposed the expedition, desperately wanting to find the cause. A geological expedition? I'm not sure I follow. I have reason to believe the flood and this madness have the same source. As above, so below. So I sent men to find out. You mentioned the flood. You think it's more than just a natural disaster? You weren't here, Mr. Reed. What happened defied scientific explanation. Has your expedition found anything? I do not know. Albert was part of it. His passing cannot be coincidence. Why was he alone at the port? And where are the others? You think your son was killed because the expedition uncovered something? Is it so hard to believe? I had no news for a week, then Albert, the only one I could trust, comes ashore and is killed. It does sound suspicious. Mr. Reed, I want you to find out what's going on. I expect you're as interested in the expedition's results as I am. If I'm going to look into this, I'll need to know more. Where should I start? I'll give you the address of the expedition's headquarters and a key. That's all you can tell me? Let me be clear, Reed. You do not speak to me like that again. I'm sorry, Mr. Throgmorton. I just meant the more I know, the better. I am a busy man. I funded the research, but left all preparations to Professor Doe and Albert. When you've finished, come see me at the Throgmorton family manor. It's in Old Grove. Here, I'll show you. What about my expenses? They will be reimbursed after you complete your task. And of course, you've earned some compensation for your work here at the port. I'll also include a fair advance in bullets. Bullets? The dollar lost its use here, Mr. Reed. After the flood, Oakmont returned to bartering. Bullets mean more than bills. Α, μπορώ να φτιάξουμε κιόλας. Kill.
Combat. Vigor. Και Mind. Lost at the Sea. Can't catch a mackerel since those Innsmouthers took over the fishing business. Do you like it here, newcomer? Well, get used to it. No one leaves Oakmont nowadays. Knock it off. Αμερική είμαστε. I gave you clear instructions, did I not? Don't do anything stupid, newcomer. And keep your hands where I can see them. Α, φύγανε αυτοί. Πάντων, εξαιρετού discover knowledge of mass hysteria gripping on. Δηλαδή έχει και στοιχεία RPG μέσα, γιατί το παίρνεις XP κανονικά και αναβαθμίζεις.
Never again, they say. Λοιπόν, please for help. Crew of the Cyclops. Semper Fortis, brothers. No matter how much of this I chug down, the visions always return. Κάλτης. Ινδιάνο κατάσταση. Α, χωρίς ακίδιο. Δεν με ενδιαφέρει να αλλάξω στολή. Επιτίθονται στους μετανάστες. Οι μετανάστες θα φανταστούν αυτά τα ψάρια. Οκ. Makes this place feel more like home. I miss Boston already. Βλέπετε, δεν μπορώ να πω στη διαδικασία να διαβάσω τόσο πολύ, ρε φίλε. Δεν έχω τόσο υπομονή. Κοιτάξτε εδώ. Okay. The door won't budge.
Είναι της υπομονής. Καλώς τον Ανδρέα, καλησπέρα. Ναι, μωρέ, έχει κάτι ψαρανθρώπους, έχει κάτι πυθικοανθρώπους. Κάτι ενδιάμεσο, όπως είναι αυτός μάλλον. You want to stay on here? You stop making all that noise. Sorry, but who are you again? You bang your head or something? I'm Victor Olmsted. I own the place. This place. The Devil's Reef Hotel. Noise? What noise are you talking about? I expect my guests to be respectable. Moans, chanting, all that kind of thing. It stops, all right? Got any proof it was me? It could have been one of my neighbors. I slept like a rock. I didn't hear a thing. That's exactly what a newcomer would say. Your neighbors are respectable people and would never do such a thing. Don't think your yellow-clad Lovecraft είναι, ναι, αυτό γράφει στην αρχή. You're not exactly friendly with your guests. Αυτό το παιχνίδι ξεκινάει με πλοκάμια. All these newcomers after the flood, they're stark raving mad. What do you mean? You can't imagine the crazy notes and books I find after they move out. Only thing they're good for is light. Δεν έχω διαβάσει καθόλου. Παρόλο που μου αρέσει πάρα πολύ το σύμπαν του Cosmic Horror. Want to take a look? Well, fine. Take what you wish. Hey, knock it off. Δεν και γαμίσου. Συγγνώμη, παιδιά. Α, σε άλλον το λέγεις, στον Ανδρέα το λέγεις. Καλά. Πολύ ωραίο παιχνίδι, παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Καλώς το Λευτέρη. Πολύ ωραίο παιχνίδι, ναι. Με λέγανε ανθρώπινα αμέλη έχει άλλες πίσω. Φιλέ. Και τώρα έχουμε μέρα υποτίθεται, έτσι. Έτσι έχει ξημερώσει.
Έχει δράση, έχει κάτι τέρατα. Μας την έπεσε ένα τερατάκι δηλαδή πριν. Τα γραφικά είναι αξιοπρεπέστατα. Δεν το πήρα, το έχει μέσα η λίστα του Play Store που δώσανε για αυτό το... Οπότε θα το κρατήσουν 5-6 μήνες λογικά μέσα. Τι να κάνω τον ήρωα τώρα. Το έχω βάλει και στο χάρντο ο έξυπνος. Τίποτα ρε, το συζητάς. Όπα τι. Ανοίγουνε και πόρτες. Τι Ανδρέας, το έχεις παίξει? Το έχεις τερματίσει, τι έχεις κάνει? Ιερά Μονή Αγίου Γερασίμου. Ομαλά Κεφαλονιάς Πανηγυρικός, Αρχιερατικός Εσπερινός.
Έχω όπλο, Wolf. Αλλά ρε φίλε, παρά ήτανε πολύ κακή. Infested area είναι μολυσμένη υποτίθεται, έτσι. Εγώ πού πρέπει να πάω τώρα? Πρέπει να διαβάζεις... It's in the northeast cover side. Cover side. Το cover side ποιο είναι? Cover side. Northeast. Βορειότερο. North. Asylum. Αυτό. Άσερ RD και Χούμπερ. Χούμπερ. Άρσιτ. Οκ. Οπότε εδώ. Όχι φωτογραφία, επειδή νομίζω έπιασε μια φορά σε κάποια σκιά. Προσπάθησα να το κάνω, μπας και γλιτώσω τίποτα σφαίρες, αλλά δεν. Don't do that again. Look for your sins and repent. Okay, almighty. Don't do that again. Τι είναι αυτό, τι έγινε εδώ? Ποια οδό είναι εδώ? Στο επόμενο. Εδώ τι είναι? Που ξέρω που μπήκα. Όνα σου! Ouch. Έχω 4 σφαίρες ρε φίλε. What's your problem?
Εδώ ήταν να φτάσουμε. Άλλον. Ναι. Guess I don't need the key. Are a few damp papers all that's left of the expedition? Someone smashed it beyond repair. Όχι, κοίτα, το παιχνίδι έχει πάρα πολύ ωραία γραφικά και για αυτό που θέλει να πει, παίζω 2 ώρες, μου το έχει δώσει. Δηλαδή, παρόλο που δεν είναι σε κάποια, σαν το Cthulhu το παιχνίδι, ας πούμε, το Cthulhu το παιχνίδι είναι ένα επαρχιακό λιμάνι. Εδώ όχι, εδώ είσαι σε μια πόλη, κανονική πόλη, η οποία βυθίζεται. Και βλέπεις κόσμο που πηγαίνει στις δουλειές του στο δρόμο. Είναι τελείως... Δεν ξέρω, Γούλφ, εσύ έχεις το Play Plus. Μπορεί να κατεβάσει παιχνίδια από τη λίστα δηλαδή που έχει. Can't say I ever saw another shell like it. Έχει crafting, ρε φίλε, μαζεύεις πράγματα και φτιάχνεις. Βλέπεις, είναι σαν το The Last of Us αυτό, με Gunpowder και αυτό φτιάχνεις αυτό. Φτιάχνεις αυτό. 6 στα 12, 4 στα 12. Φτιάχνεις φαρμακείο. Ναι, κατέβασέ το, γιατί και εγώ δεν θα το παίξω όλο. Θα κάνω μάλλον αυτό το live stream μόνο. Γιατί θέλει ησυχία, είναι... Πώς θα το πω. Είναι μυστηρίου, ρε φίλε, πρέπει να τα διαβάζεις όλα. Δεν μπορώ να μπω σε τέτοια διαδικασία. These samples glitter in a weird way. I wonder where they came from. Βλέπεις, σου βγάζει. Map of Cape Cod. It looks like there was something here, but it's been erased. Οπ. Αυτό το έφαγα πριν με το flash. Αυτό είναι στο μυαλό μου. Με τραυμάτισε. Αυτό.
Ναι ρε φίλε, έρχομαι από τη δουλειά, δεν μπορώ να... Ωρε πούστη! Θα ξοδέψω σφαίρ για ένα σαράνθρωπο. Πού πήγε το σκουπίδι? Παραλίγο να ψοφήσω. Guess this helmet's beyond repair. Grab the papers, smash the rest. I fatah me fe I regach I dagon. Burn it all. Make sure you get the adverts. Και εδώ τα κάψανε. Οπότε εγώ το βάζω με τη σειρά. Πού να τα βάλω με τη σειρά, δεν τα βάζω. We don't have time to pick it. Stand back. Time to figure this out. Οπότε, ένα... We don't have time to pick it. Stand back. Δύο... Grab the papers, smash the rest. Τρία... I fatah me Τέσσερα. fe I. Burn it all. Make sure you get the adverts. Several men broke into the expedition headquarters. What they didn't smash, they burned. The archives, even the newspapers. All evidence... Cargo manifest. The cargo from the expedition was taken to the Grimhaven Bay. Yeah. Τα συνδυάζεις και κολλάνε. But still have the clue to follow up on. They left on the city on the frame from... Ναι, they might be read about the other... Okay. Πολύ λόρε, φίλε. Πολύ λόρε. On a freighter from Griven Bay. Wakman Chronicle. Πού είναι αυτό? Εδώ.
Οπότε πάω εδώ. Σε έχασα κακερά, τι εννοείς να έχεις και στο Fallout. Υγεία, υγεία. Α, τόσο γεμίζει, ωραία. Βουτσίσαμε. Βλέπετε ότι είναι ολόκληρη πόλη, έτσι. Ο κόσμος πάει για δουλειές. Hey, knock it off. Stop it. Την αστυνομία. Ωραία. Από εδώ κάνεις fast travel. Ποιο κράνος, μωρέ, αυτό της κατάδυσης. Να πας να δουλέψεις. Σκάφανδρο, ναι. Έχει, όχι ακριβώς, άμα έχεις την Super Armor. Power Armor. Πολύ ωραίο παιχνίδι, παιδιά, κοιτάξτε το. Δηλαδή, σε βάζει στον κόσμο. Και πιστεύω ότι άμα τα διάβαζες και όλα, σε βάζει ακόμη περισσότερο. Καταρρεύσει ο δρόμος εδώ. Βουλιάζει, ναι. The old papers are by the door. Take them and stop bothering me already. I think you've got me confused with someone else. Aren't you a newcomer? Help me out here. What's the connection between newcomers and old newspapers? It's cold sleeping in the street, and they come to collect the old newspapers for warmth. Okay. Yeah, I guess I am a newcomer. Charles Reed, private investigator. And I also need your old newspapers, the archive, to be exact. Ah, so you're the one who cracked the Albert Throgmorton murder case. Nice work. I'm Helen Bland. Say, can you do me a favor? Give me an exclusive interview. You won't regret it. The Oakmont Chronicle is the best newspaper for miles around.
All right, I'll be sure to make some time for you, Miss Bland. Do you still want that interview? I got some time now, if you're ready. Oh, absolutely. We know that you're the private eye who solved the case, but tell our reader something more about yourself. I'm a former Navy diver. Είναι και USS δίτης. Cyclops, and well, after the war, I found myself in Boston. I've been a private eye ever since. Oh, a brave sailor. Κύκλοπες να φανταστώ λόγω του I imagine σκάφανδρου. you'll get accustomed to local life easily. We have plenty of water around here. Maybe we'll have the chance to work together later. Who knows? And now the big question. Why are you here? What brought you to Oakmont? Currently, I'm tracking down the source of the psychic phenomenon that's been causing madness and visions all across the country. Ah, yes. It affected people here, but we were much more concerned with the flood. Though Robert Throgmorton sent an expedition. Yeah, and then hired me to find it. Ironic, don't you think? I think that's enough for now. I can't give the readers too much all at once. Thank you for your interview, Mr. Reed. My pleasure. Maybe I'll do something interesting enough to make the papers again. You never know. See you later. Λοιπόν. Παιδιά να μας βγει Παναγία με αυτό, όχι ούτε καν. Hey, I haven't written anything about you yet. Δεν σ' αφήνει και σου λέει δεν έγραψα κάτω για σένα. Τώρα έχει μάτια στην πλάτη. Όχι, πάτσα τη σκανδάλη κανονικά και έκανε κλικ. Δεν σ' αφήνει να τους ρίξεις. Πού ήταν το τραπέζι, πάνω ήταν ή εδώ, εδώ.
Κοίτα εδώ. Οκ. Και τώρα... Το πλοίο Τιτάνιες, carry an available fire. For transport, fire bullet. Jeremy Sandler. Tier 3, Oakmont Port, Grimman Bay. Tier 3. Εδώ δηλαδή. Και πώς πάω τώρα εκεί? Κυριολεκτικά πώς πάω εκεί? Το πλοίο. Ο Ιερεμίας, ναι. Όχι, τι αλλαγές έκανε? Έλα ρε. Το που το πήρα χαμπάρι. Τι λες τώρα? Το παρατήρησα. Το επόμενο αριστερά. Ακροδεξιά δηλαδή. Ακροδεξιά γίνεται ροζ. Μ' αρέσει. Τι? Κοίτα να δεις τι γίνεται. Εδώ είμαστε. Τι κάνει έτσι? Σου φωνάζει ρε.
Ah! Ah! Πού είσαι ρε φίλε? Ah! Ah! Thank Kay. Α, At last. Hey, help. Help. What's going on? Sea creatures swarmed over the piers. ο Μάριο και ο These Freeman. walls won't stand up to them. Please help me. I'm looking for Captain Sanders. Is he here in the port? Did the creatures get him? I saw Sanders. Help me. I'll tell you what I know. Πού είναι τα πλάσματα? The mayor's cursed these days. Can't carry anymore. Κατά. Πού το? I've dealt with the creatures. Now, tell me about Sanders. He got back several hours ago. Those things, they came because of him. What happened on the Titania? It was horrible. A damn massacre. Παιδιά, πάντως, το παιχνίδι, θα κάνω επίλογο στο τέλος. Sailors bleeding, dying. Blood hit the water, and then, well, then the wild beasts came to feast. I gotta find Sanders. Where is he? Saw him get away. Just after the shooting. Ran for the pier. Didn't see where he went after that. Did you see anyone else from the expedition? No. Only Sanders. I'd bet my life no one else made it back. They emptied every chamber. Still stinks of burnt powder. Shot dead. Point blank. The monsters sure didn't leave behind much. Gotta be out of your head to do this to a man. Όταν παθαίνεις άγχος, αρχίζει και χαλάει ο κόσμος γύρω σου. Τιτάνια. Κάτσε να μας φύγει λίγο το... Να ξυπνήσουμε. Ωραία.
Cape Cod. There were marks here, but they've been erased. This would be a weird artifact in any collection. They were in high spirits, and plenty of them were drinking. Ανά, κάτι άνοιξε εκεί. You can't take me! Eat this! Μάλλον τον πήρε. To the mare with you! Die! Die! No more drink. All we've seen. And you telling me we ain't allowed rum? Let's get a handle on what actually happened here. Πότε έρχεσαι εδώ, πατάς Χ, βάζεις το 1. You can't take me! Eat this! Πατάς Χ, μπαίνει το 2. To the mare with you! Και εδώ μπαίνει το 3. No more drink. All we've seen. And you telling me we ain't allowed rum? Δεν καν. Α! No more drink. All we've seen. And you telling me we ain't allowed rum? To the mare with you! Die! Die! Πώς τελειώνει με αυτό? You can't take me! Eat this! For whatever reason, the crew went berserk. Only one man got away. All evidence collected, έλα ρε. Ο Τιτανικός, εάν θυμάμαι καλά, το 17. Το 1917. Όχι 2017, obviously. Τα δύο δεν πάνε μαζί. Captain Sandler is the wounded man and is now seeking medical aid. Οπότε, παιδιά, δεν στο λέει. Το υποθέτω εγώ τώρα αυτή τη στιγμή στο κεφάλι μου να πάω να ψάξω στο νοσοκομείο.
Το 12, έλα ρε. The mayor's cursed these days. Υπήρχε και μια θεωρία πριν κάποια χρόνια ότι δεν βυθίστηκε, λέει, από το παγόβουνο και ότι το χτυπήσαν με το ορπίλι για να μπουν στον πόλεμο, κάτι τέτοιο, αλλά χαζομάρες. Έλα, Μπουκ, τι έγινε? Λοιπόν, πάω στο Old Church. Hello, officer. Well, look who finally decided to show up. If it ain't Charles Reed, the genius that cracked the case of Albert Throgmorton, Captain Caleb Lyons at your service. What can we simpletons do to assist you, Mr. Holmes? Look. Oh, well, Hey. Well. Λοιπόν, πάμε πήγα στο νοσοκομείο, γιατί το αισθηκτό μου λέει να πάω πρώτα εκεί. Καλά πήγε αυτό, ναι. Καλά. Κλασικό, το καλά πήγε αυτό, θα πήγαινε και στο... Ποιος το θυμάται, παιδιά, το Έολος Κεντέρης. Το θυμάστε? Σούπερ τάγκερ, φίλε. Αυτά τα είχε... Ήταν το όνειρο του Ωνάση να φτιαχτούνε. Αλλά μάλλον δεν πήγε και τόσο καλά. Το Έολος Κεντέρης... Το νοσοκομείο είναι προς τα εκεί πάντως.
Ω, γεμάτο βαμπύρια είναι εδώ. Έολος είναι ο άνεμος, ξέρω εγώ. Κεντέρης ο Κεντέρης, ο γνωστός. Πήρε το όνομά του από τον Κεντέρη, ας πούμε. Ήταν ένα πλοίο το οποίο ήταν πάρα πολύ γρήγορο. Πάρα πολύ γρήγορο. Και όταν το είχαν βγάλει, ξέρω εγώ, είχε γίνει χαμός. Το πιο γρήγορο πλοίο, ξέρω εγώ, θα πηγαίνει στα νησιά, κουλουπού, κουλουπού. Το θέμα ποιο ήτανε, ότι το πλοίο ήταν όντως πολύ γρήγορο. Ο Θεός του ανέμου, ναι. Γιατί ο Κεντέρης ήταν ο γιος του ανέμου. Ήταν το nickname του, οπότε ήταν Έολος Κεντέρης. Το πιάσατε. Το οποίο είχε γίνει μεγάλο σαματά, το πιο γρήγορο πλοίο, κουλουπού, κουλουπού. Α, το hospital. Και... τι έγινε τώρα, ήταν όντως πολύ γρήγορο το πλοίο. Το θέμα είναι ότι αυτό το πράγμα το βγάλανε στο Αιγαίο πέλαγος. Κυριολεκτικά τα είχε γαμίσει όλα, sorry κιόλας. Δεν ξέρω αν σας έχει τύχει να είστε στην παραλία, να περνάει το πλοίο από μακριά και μετά από κάνα τέταρτο, ξέρω εγώ, να φτάνει το κύμα στην παραλία και να στα κάνει όλα πόρνη. Σκεφτείτε ότι το έολος όταν περνούσε... Έολος αλώμα. Ναι, τα έκανε όλα κόλλος. Επειδή έτρεχε πάρα πολύ, ήταν πλοίο κανονικό με αυτοκίνητα μέσα. Δεν ήταν και ότι καλύτερο, ας πούμε, να περνάει. Δηλαδή, άμα πέρναγε το Κεντέρης, έπρεπε να μαζευτείτε. Και αυτό το πλοίο, αυτό το καταπληκτικό πλοίο, παιδιά, ανέβηκε και βίντεο πριν κάνα 2 μήνες από κάτι τυπάδες που πηγαίνουν εκεί που κάνουν σκράτα καράβια και μπήκανε μέσα κανονικά. Είναι εκεί που τα κόβουνε. Γκουγκλάρετε το τώρα, Έολος Κεντέρης, βίντεο. Να δείτε που είναι. Θα σου βγάλει και από τη μηχανή του χρόνου, σίγουρα, ρεπορτάζ. Patient or visitor? Hold on. Let Dr. Grant guess. A visitor. Though you are a bit pale, Κεντέρης, όχι άλλο. headache, do you? My head? No complaints, I'm good. Well, you're the exception these days. We're simply overflowing with patients. I'm looking for a man. Just checked in. Cut up pretty bad. I've got a trauma unit full of patients like that, sir. Okay, this might ring a bell. My guy has a deep axe wound in his shoulder. Sir, I really don't have time for rifling through paperwork, but you're welcome to take a look at our archives if it means that much to you. It looks like hard work in these conditions. You need a hand? Well, yes, actually, but it may result in close contact with the wiles. Is that going to be a problem? I'm prepared to face men and beasts alike. Count me in. Ah, I can see it in your eyes. Well, I have taken it upon myself to study the wild beasts, but need more data to confirm 2 of my hypotheses. One concerns the multi-handed creatures. Χωρούσε 1.742 επιβάτες και 442 οχήματα. Το πλοίο είναι Αουγκούστα, ένα λιμάνι στο νοτιοανατολική ακτή της Σικελίας. Άρα δεν το κάνουν σκρά ακόμα, αλλά έχουν μπει σίγουρα οπαδοί της Ρώμα μέσα και τέτοια. Κάτσε να το κάνω και λίγο. Ανεβάσω το link. Κατάντια, παιδιά, σε πιάνει λίγο ψυχή σου.
πω, τι πλοιάρα ήταν αυτή. Κοίτα, και 1.700 επιβάτες. Σκεφτείτε ότι ο Τιτανικός είχε, ξέρω εγώ, 3.500. Those hideous wretches seem almost human. But what could turn one into such a monstrosity? Jim Bells, a patient of mine, was admitted to hospital with symptoms resembling cholera, but he turned into one of those things. Incredible. Here's the address. Find out what happened. What have you found out about the multi-handed? One of my patients saw them in his nightmares before the flood. I can't visit him, but he must know something. Here's his address. Bye. Κι άλλη υπόθεση. Τέλος πάντων, μάγκες, κλείσαμε ένα 2,5 σήμερα, δεν είμαι και για περισσότερο. Δεν νομίζω το συνεχίσω αυτό το παιχνίδι άλλο. Πολύ αστυνομικό, πολλούς γρίφους να το παίξω τώρα αυτό. Πώς το λένε. Κλείσουμε από το τέτοιο τουλάχιστον. Κάτσε, χακερά, να πάω να κάνω επίλογο στο λιμάνι. Να πω για την αποψάρα μου. Ρώτα με κιόλας, αγάπη, να έχω δικαιολογία να την πω. Ρώτα με, ποια είναι η γνώμη σου για το παιχνίδι. Κάντε και μια αρεσκία. Δεν είναι τίποτα. Ποια είναι η γνώμη σου για το παιχνίδι. Τι έπαιζε, θα το έπαιζε το άλλο. Μας ρίξουνε το stream. Έχω δει, book, έχω δει. Καταπληκτικό. Παιδιά, κουγκλάρετε το. Παίζουν MMA με στολές full εξάρτηση, με σπαθιά, χτυπιούνται κανονικά. Με στολές υπότι. Αίμα, έτσι, μόνο αίμα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, ναι. Έχω διώξει τρελαθεί. Θα πλήρωνα άνετα να πάω να δω τέτοιο αγώνα. Λοιπόν, μάγκες, αυτά για σήμερα. Να πω την αποψάρια μου για το παιχνίδι. Το παιχνίδι είναι καταπληκτικό, μ' άρεσε πάρα πολύ. Είναι σε αυτούς που αρέσει το μυστήριο να λύνουν γρίφους, θα ξετρελαθούνε. Πραγματικά. Δηλαδή τώρα είδαμε τη σφαγή που έγινε στο λιμάνι. Σου λέει, αυτός μάλλον θα είναι τραυματισμένος. Οπότε εσύ λες, θα πήγε να βρει βοήθεια. Οπότε εσύ λες,
πάω να ψάξω στο νοσοκομείο. Και έχει και option εδώ. Difficulty. Έχει combat που είναι ξεχωριστό από το detective. Έχει δύο difficulty δηλαδή, για τα τέρατα και για το investigation. Όχι, όχι, δεν έχω δει. Α, νομίζω με το που κόβουν κορμούς λες, ναι. Λοιπόν, evidence, have icon, your newcomer, δηλαδή άμα έχεις πάει πιο πολύ για το story. Detective και εδώ το master. Εδώ δεν παίρνεις τίποτα, πας μόνος σου. Οπότε παιδιά, εάν σας ενδιαφέρει, εάν σας αρέσει, δεν είναι για live stream. Δεν είναι, θα μπορούσε να είναι, να σε βοηθάει και το κοινό. Αλλά αυτό ρε φίλε θα το έπαιζα, να παίζεις κανένα 2 ώρο κάθε βράδυ σπίτι μόνος σου, ας πούμε, θα ήταν ότι πρέπει. Και το παιχνίδι είναι ακόμα στην αρχή, έτσι. Για να... Main story και extras θέλει περίπου 26 ώρες. 26 ώρες πάνω κάτω για να τερματιστεί, δεν είναι πολλές. Δηλαδή, οκ, έχουν παίξει κι άλλα πολύ περισσότερες, απλά δεν με τραβάει να το κάνω live stream αυτό. Να πηγαίνω πέρα εδώ. Παρόλο που έχει κόσμο, έτσι. Έπιασε 70 προβολές. Σε gigabyte, θα το δούμε τώρα. «13, τίποτα δεν είναι. Καλά, ναι, προφανώς. Εμένα κατεβάζει, ρε φίλε, το δευτερόλεπτο. Δηλαδή το κατέβαζα 25 MB, ξέρω εγώ, 30. Το δευτερόλεπτο, έτσι. Τσακ, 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 σε λίγο το μπαμ, κατέβηκε. Καλά, υπερβολικός, αλλά ναι. Δεν έκανε πολύ να κατέβει. Πώς να κάνει, κάνα μισάωρο. Παραπάνω δεν έκανε. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήθελα να πω. Ελπίζω να περάσετε καλά σήμερα. Είχαμε την κουβεντούλα μας, πιάσαμε λίγο απ' όλα. Ξαναλέω, όποιος ενδιαφέρεται να το κατεβάσει, είναι πάρα πολύ. Όποιον του αρέσει το μυστήριο, να λύνει γρίφους κλπ. Να επιλέξει τη μεσαία ή το normal ή το hard στο detective. Γιατί άμα το παίξεις αυτό σαν μη detective, θα το τερματίσεις σε 12 ώρες, δεν αξίζει. Οπότε, ευχαριστώ για την παρέα πάνω απ' όλα. Από το Oakmont City. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλό βράδυ. Γεια σου Ανδρέα, γεια σου Χακερά, γεια σου Μπουκ, Μόναχαν. Ο Κέρβερος δεν μιλά, αλλά εδώ θα είναι. Ο Λύκος ίσως.